Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doctora Trinidad Roque Arcila, Deceive Tamin, Angelito Valencia Jr., Tricia Yuhiko, Daniel Elijah De Vera, Eden Lalic. Para king malagwang kapaldanan da ri Danilo Lim, Joy Lim, Hasmin Lim, Renato Malio, Enrique Enriquez, Beth Vitug, Dennis Vitug, Elia Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Consuelo Mendoza, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Joel Guanlao, Henrik Gundersen, De Guzman family, Poblete family, Edwin Vitug, Reyes family, Among Seto. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Reynaldo Cabral, Emigdio Lingad, Wenceslao Paules Sr., Honorata Paules. Bayan, magsiawit na bayan, pinagpala ka, dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Bayan, magsiawit na bayan, pinagpala ka, dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginu, inulu mu ring masakit. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pepatawaran mu ring makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Binye me kekami ing kekang sarili, ban pakayapan at pasignangan mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing lugud a yaluk mu parating mimigit king maragul diling pamipasiag ning makataung kapagnasan, uling maigit kang maula king kekaming pangatau. Panimunan me ing balang pamisip mi, ing balang pamagmalasakit ning bie mi, ban ding angganan ning kekaming kainan at kapintasan, mipampanan la king panimanman ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas karing aldo reta. Kaybat yung miaslaganan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan. Makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas mepalmura kayu at mengapantalasanan king publiku, at karing aliwa namang aldo, mekirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la king kasakitan da ring mengasukul, at inyang sablang pibanyan yu mesamsam, tinggap yung matula. Pablasang balu yu king atin pang pibanyan a lalung mayap at alang kayangganan. Inya e yu painan ing lub yu, uling ing tetagan a lub magdalang maragul a yablas. Kailangan ing mibata kayu, ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku. Uling ing kasulatan sasabian na, king saguli mung penandit, miras ne itang mipangakung datang, e na malambat, datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya, agpang king kasalpantayanan na. Dapot, nung painggulut ya, e ku tumula keya. Dapot e tamu kabilang karing painggulut at mangapahamak. Bagkus, kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaligtasan ding makatuliran, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding makatuliran, king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu, at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding makatuliran, king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan da ring makatuliran, king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan, tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man, e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Ing kaligtasan ding makatuliran, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak. Uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan da ring makatuliran, king Ginu manibatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili ya sa kekayu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, Ing kayarian ning Dios apakiwangus me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu? Ba ta yang ailarawan? Kawangis ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikakasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga ra. Menaral i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E menaral karela, e mu sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe, nune mu ring kayang alagad, papalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nung atin kayung, nung apapansinan yu, deng e gana-ganang tinagal presidente ning Pilipinas, o ring aliwang presidente karing aliwang bansa, ing apansinan tamu, mangaku lang ang pamagbayu, mangaku lang manyaman a bie karing karelang sasakupan, no? Menasa, atin lang plataporma, plataporma da, nung tukian me, masanting ing maging kabubulian ning balang bansa. Pero nang malilyari, ha? Ing malilyari yata, susubi, susubi pa ing dewakan at kasiran a mangapalyari kekatamu, no? Karing sasakupan, at kanyang karing aliwang bansa, nung apansinan yu, mangaku nung mangakung mangasanting a pangaku, kaybat nanung malilyari, ha? Pagrabi nang pagrabi ing problema na ning bansa, kalupa na ning Pilipinas, no? Ha? Lalung mesakit ing bie. Inyang tatagal la rin, dakal a pangakung mangasanting. Nang malilyari, siguru, nung giving the benefit of the doubt, ana pin ing kasebian, dening tau ngareni, mengarap, mika magdalang pamagbayu at masanting a pamibie-bie, siguru they did their best. Siguru, pigpursigian da. O neng inyang ala lang akarapat, no? Ala lang inyang atyu no keng realidad. E pala makanyan a kasimpli ngara. So nang milyari, tinuki na la naman keng kalokuan. Lalung mengasira-sira ing kekatamung kabilian. Tinuki no king e ustu. Mekisake-sake na la king e ustung mangapalyari. Anya pin dugu, ding itamu rugu ing migdusa. Bale yu, e mu kening panaun a iti. Ketang kapanaunan nang Jesus, makanyan ing karelang kaisipan. Halimbawa, Balu ketang kapanaunan nang Jesus, dakal la namang memagrebelde laban king imperyu ning Roma. Dakal lang memagrebelde, memagalkas laban king imperyu ning Roma. Ila pin deng metung karin, ila pin deng Zealots, manuan da. Dening tau ngareni, magalkas la uling isipan da nung atabi de ing Roma, ing imperyu ning Roma king Israel, mika masanting yang makapagbalangkas lang masanting a kabilian king Israel, no? Makanyan mu naman dening ausan tamung apocalyptic writers. Dening apocalyptic writers naman na reni, e la patugut susulat tungkul king kawakasan ning panaun, pamalagwanan ding ing yatung iti, ban miganap na ing pamagari na ning Dios. No? Ausan ta lang dening ngening panaun a iti, kekatamu dakal lang tatalakad tungkul king kawakasan ning yatu, ausan ta lang prophets of doom. Ala lang balung sabian nune ing kawakasan, no? Memakbung ing pinitubu, ay, mangamate tana kanyan, ara, mapupus ne ing yatu. Mika ayun a masikan, o ya pin ing palatandanan, mangamate tana kanyan, ya pin ing kawakasan ning panaun. Mengapalyari na ini keta pang minunang-minunang panaun, centuries ago, no? Mengapalyari na ngan ing bage-bage nga iti gera, kalamidad, ngeni ya pin ing kekatang pandemic, mapupus ne ing yatu kanini. Ay, balu ta pa king Apung Ginu. Balu ta pa king Apung Ginu. Anya pin ing talimhaga ngeni, no? Selita neng Jesus, uli na ning makanyan tamung panlalawe. Na balamu mu, atyu king gamat tamu, atyu king upaya tamu, ing kaganapan ning pamagari ning Dios. Kasulunsungan king alben itang series sa Arrow, nung alben ya itang Arrow, no? Dening kalabanan ning bida menasa, ila pin dening taung mangarap ibayu de ing yatu, ibayu da ing bie, pero king karelang paralan, ating paralan da kapusukan, pamakamate. Balamu mu yang pamaten do pa reng taung deni, at kaybat gawa lang bayung henerasyun, no? Maging masanting a kabilian, no? Dapot e la magwagi, e la magwagi. Bakit? Ing kayarian na ning Dios, ing kaganapan ning kayarian ning Dios, alayu king upaya ning tau. Ulitan ku, ing kaganapan ning pamagari ning Dios, alayu king upaya ning tau. Nune, datang at datang, ing mismung kayarian na atin yang kayupayan ban miganap. Kalupa na ning metung a menanaman, sinalbag yang bini, ngana, ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a sasalbag bini. Kaybat nang silbag ing kayang bini, kaybat nang sidya ing kayang tamnanan, no? Dini na, gambulan na, kaybat nang gimbulan, sarulan na, ruwat, and then, bayu magtanam na, kaybat i-fertilize na, kaybat na nita ala na. Ha? Nung makananung sibut ing bini, ha? Nung makananung sibut ing bini, magyamut ya, at kaybat magbulung ya, at kaybat magbunga ya, ala ne king upaya ning tau. Ala ne king upaya ning tau. Atyu ne king upaya na ning Dios. Nung nanu wari, na, uling kining talimhaga ngana, kaybat na nganang silbag ing bini at sidya na, migising ya't matudtud ing gawa na namu, no? Manenayan ya mu, potang datang ing aldo ning pamamupul. Manenaya ya. Pero ing pagsibut na ning bini, at pangaragul na at pamamunga, ala ne king upaya ning tau. Ngana wari, apin ing buri nang sabian at kaybat, ing metung pang talimhagang selita ne, butul mustasa. Pekamalating diling butul, a potang tanam me, at potang dagul ya, makapanyali la ring ayup. Nga, makapanyali la ring ayup. Sakupan ing sabla. Ha? Sakupan na ing sabla. Ya pin yan ing Kayarian na ning Dios. Ing pamagari ning Dios, ala ya king upaya ning tau. So, nanung gawan na ning tau? Makisanmetung ya mu, makisake ya, makisake ya king panyulung na ning kasalpantayanan, angga king kaganapan. Anya pin maralas sasabian ku kekayu at paganaka, no? Miras at miras ing kaganapan ning bie. I mean, ing kaganapan na ning panaun. Ing pamagari ning Dios, miras at miras. Ing maulaga ya pin itang potang miras ing pamagari ning Dios, kayabe tamu karing pagarian na ning Dios. Ya pin ing maulaga. Kayabe tamu. Nung makisanmetung tamu king panyulung na ning kasalpantayanan, king kaganapan na ning pamagari ning Dios, mibilang tamu karing pagarian na. Dapot, adwa mung bage, no? O atlung bage. Either, ing bage, pareho ya mu. Either na tuki ka, tuki ka, o malakwan ka. Itang kasabian tamu keng Kapampangan, e ku balu nung gagamitan ya, ing e tuki, e ke yabe. Ing e tuki, e ya miyabe. Ing e tuki king pamagari ning Dios. Ing e tuki king kaburian na ning Dios, e ya miyabe king kaganapan ning pamagari na. Anya pin ing kekatamung role bilang tau. Ya pin itang sake tamu. Sake tamu. Kaniting, balamu mu yang, atin metung misan a aldo keng, what do you call this? Keng Facebook yata or Messenger, atin lang pepakit, no? Na manyake ya, sake, sasake ka. Na ing Dios yang magmaneho, kaybat atin yang bus or tren, ha? From time to time, tutuknang ya, no? Para manyake. Detang bisang kuldas, kuldasan nung bisa lang kuldas. Pero detang bisang tuki kaya, sake la, sake la, angga potang miras keng tune nang destinasyun. Ya pin wari ta, sasake tamu, tuki tamu king kaburian na ning Ginu. Makisake tamu king panyulung na ning kasalpantayanan, king panyulung na ning pamagari ning Dios. Uling datang at datang ing panaun, king e tamu balu nung kapilan, pero miras at miras, kalupa na ning talimhagang selita nang Jesus king Ebanghelyung mebasa. Miras at miras itang puntu na ing metung a tenam a bini, tumubu ya. Tumubu ya, magbulung ya. Magbulung ya, at datang ing panaun, mamunga ya. At miras itang panaun ning pamamupul. Miras at miras. Nung kapilan, alang makibalu. Alang makibalu. Ing maulaga, potang miras itang panaun a ita ning kaganapan ning pamagari ning Dios, uling tinuki tamu, uling mekisanmetung tamu, uling mekipagobra tamu king Ginu, miyabe tamu karing pagarian na. Ya pin ita ing maulaga, miyabe tamu king pagarian na, uling miras at miras, e king upaya na ning tau, e king sikanan na ning tau, ali, e king gelingan na ning tau, ali, dakal lang migpursiging tau, ban ibayu de ing yatu, ban mikamasanting a kabilyan keti king yatu, dapot king paralan na ning tau, mebigu la. Mebigu. Dakal lang mebigu. Halus mebigu la ngan. Alang milyari. Uling ing kaganapan ning pamagari ning Dios, atyu king upaya na ning Dios, ala yu king upaya ning tau. Itamung tau, angga mu ketang, ita pin, makiabe tamu, makipagobra tamu, mibata tamu, magsakripisyu tamu. Ha? With all patience and perseverance. With all patience and perseverance. Yan ing agawa tamu. That much we could do. Patience and perseverance. King kekatang pamakisanmetung king obra na ning Ginu. Ban potang miganap, ing importante, bibilang tamu karing pagarian na, uling mekisanmetung tamu king Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung a alang anggang kalam ning lugud. Nga tamung manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding obispo, masigasig la sanang mag-obra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud at mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub, maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud, ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang anak, dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Sapan mu keng patutu king lugud mi keya, at maglarin karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aming hatid alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo, at tanggapin ang alak na ito, inumin amin sa iyo. Mahal naming Diyos, inyong tanggapin ang munting alay mula sa amin. Buong puso namin hihintayin pagpapala na aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan keng lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekeng ain. Ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kapurian keka, layun ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipamiti ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Panipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Maring kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan dalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ni Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring maige, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tanging ikaw, pagkat taglay mo kang salita ng buhay. Ikaw ang buhay na walang hanggan. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, pasulungan na sana ing lugud mi ning bayung bie a pigkalub mu, at papanatilian na ke sana king tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapalaman, king kapayapan, makituki tamu king Ginu, king pamalakad na king kayarian, ban miyabe tamu king kayang kaganapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.